sibe khona simntlanhlathe amadolo abete babatise mangwele khona ukuze bomelele kumsebenzi gore kaNkulunkulu ba kgone go tia mo mosebetsing wa modimo umsebenzi obaluleke kangaka mosebetsi o bohlokwa lento ayonto incane bantu benkosi ntho e ga se ntho e nyane batho ba into enkulu kakhulu gore ntate ke ntho e kgolo gagolo indlu kaJehova le indlu ya jehova ena khumbula uYakob gore ntate o gopola jakobe xa ebaleka kowabo ha tshaba ha gabo wozela walala endleleni Yes. wamisa ilitye Yeah. make ndithi waqamela ngalo Yeah. behluba uthongwe le wabona umbono bona pono a vision pono or a dream umhlomoto nazo izithunywa zezulu itke zihla zinyuka elelini anyulusa kolere wabona uThixo ehlele ekugqibeleni abona modimo wavuka kusasa atsuka ka usa wathathela ilitye beqamele ngalo walimisa lasisimiso wathi uba uYehova uthe wandigcina ekuhambeni kwam nasekubuyeni kwam eli litye ndilimisa kule ndawo lawuba yindlu kaJehova inene uThixo kwizinto ayawundinika zona kuba uthe wandinika impahla zokumbatha ndombatha wandinika ukudla ndadla ndibuyele endlini kabawo ndinoxolo inene kwinto yonke ndawuyifumana ndakhuphisa ishumi siye endlini kaThixo bangapha abaphakathi kwethu ngoku abazikhuphayo izishumi incwadi yeBhayibhile yonithetha ngezishumi okoba into yonke oyifumanayo khupha isishumi usizisendlini kaThixo. That's a covenant between Jacob and God. Wabeka i-agreement apha wathi mna noThixo ngeli litye eli inene ndakumsebenzela uThixo ndimnike nesishumi sezinto the deeds endawuthi ndizifumane ngento endawuyifumana ngesandla sam osorubeluluna silapha abantu benkosi abasikudla nomama ninyamezele kuzobakho amaxesha oba umoya utshise nifuna unguzulanga niyazi bantu umsebenzi kaThixo une-challenges always usathane ukhona akukho kusenziwa into entle nosathane ukhona ubone inyosi ngeli xesha silapha ndingumntu oziqwalaselayo into yendalo ngoba singama-Afrika sinendlela esasiphila ngayo nesisaphila ngayo nangoku kotso ngoba xa ubona into ethile uyazikhuluma ukuthini ma ubona imvula ithetha ukuthini ngoxesha sifikayo kule ndawo yasijikeleza inyosi yasijikeleza yathi aba basigudla nabo amen nabo bakhona silapha abantu benkosi ngendlela yale ndlu lena ubaba masango wayinikwa izindlu iitempile ezingu-70 esezulwini watshintsha igama wathi nguPetros John Masango jula abantu benkosi wathi hamba uyokwakha amatempile angu-70 wasebenza umntu wenkosi wakha amatempile angu-37 wahamba emhlabeni wafika abanye ootata nabo baqhuba I remember our late Archbishop Dr. P.T. Matsuso nayo wakha 14 ngetempele amen ngoku unikezelwe tata usigudla ke ngoku Hey. Hallelujah. banani msebenzani Ha. sibheke phambili Ha. nakhelwe Hey. Correctly. Yes. nakhela abanye abantu Yes. komoya oyingcwele Yes. Amen. abantu benkosi ndingenzanga amathe this is the day that the Lord has made. let us rejoice Rejoice and celebrate. Yes. Celebrating today. Hallelujah. Big day. Yes. Sathana udanile. Yes. Sathana utapile. Yes. Wow. Oh. We are